4000 тӑваткал метр яка пӑр, 2 ҫухрӑма яхӑн тӑсӑлакан йӗлтӗр ҫулӗ. Ҫӗнӗ ҫул уявӗсем асра юлччӑр тетӗр-и апла пулсан? Шупашкарти Мускав ҫыранӗпе Хӗрлӗ тӳреме васкӑр. Кунта хӗллехи велосипедсемпе ярӑнма та, ҫӑмламас анчӑксемпе туслашма та пулӗ. Хальлӗхе вара хатӗрленӳ ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Мӗн тума ӗлкӗрнӗ та мӗн тумалли юлнӑ, кун пирки Татьяна Раевская корреспондент каласа парать. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан Хӗрлӗ тӳремре вырнаҫнӑ пӑр лапамӗ пысӑкрах, вӑл 4000 тӑваткал метрпа танлашать. Ҫанталӑка пӑхмасӑр ир пуҫласа каҫченех хатӗрленӳ ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Пӗтӗмпех Шупашкарта пурӑнакансемпе хула хӑнисене меллӗ пултӑр тесе. Аслисем ҫеҫ мар, пӗчӗккисем те кунта вӑхӑта кӑсӑклӑ ирттерӗҫ. Калӑпӑр, кӑҫал шӑпӑрлансене валли уйрӑм лаптӑк пулӗ. Халӗ шӑпах шыва шӑнтса якатас енӗпе тимлеҫҫӗ. Сӑмах май, урасене коньки сырса 2019-мӗш ҫула та кӗтсе илме май пулӗ. Пӑр лапамӗ раштав уйӑхӗн 31-мӗшӗнче ҫурҫӗр иртни 3 сехетченех ӗҫлӗ. Йӗлтӗрҫӗсене вара Мускав ҫыранне йыхравлаҫҫӗ. Сывлӑшӗ уҫӑ, ҫутӑ юписем пулнӑран каҫхине те кӑнтӑрлахи пекех ҫутӑ. Ҫавӑнпа та пӗр майлӑ 2 ҫухрӑма яхӑн тӑсӑлакан йӗлтӗр ҫулӗпе каҫ кӳлӗм те ярӑнма меллӗ пулӗ. Вӑл тротуар ҫинче вырнаҫнӑ, акӑ мӗншӗн юртан вӗсене тасатмаҫҫӗ. Ҫуран утакансемпе скандинави спортне кӑмӑллакансене валли автомашина ҫулӗ пулӗ. Ирхи 11 сехетрен пуҫласа кунта пӗр транспорт та кӗртмеҫҫӗ. Йӗлтӗр килте ҫук пулсан ӑна вӑхӑтлӑха кунтах раштав уйӑхӗн 29-мӗшӗнчен илме май пулӗ. Ҫак шӑматкунтан пуҫласа кашниех лашасемпе те, хӗллехи велосипедпа та, анчӑксемпе те ярӑнма пултарӗ. Ҫӗнӗ ҫул уявӗнче никама та кичем пулмӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Бахтияр Велиев.